Үөһү Бүлүү оройуона тэриллибитэ оҕуһун сылыгар улуус киинигэр үс саҥа дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Мантан икки дьиэ төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох уонна тулаайах оҕолору дьиэнэн хааччыйыы программанан тутулунна. Салгыы кэлэр сюжекка. Үөһээ Бүлүүгэ 2005 сылтан тулаайах оҕолору дьиэннэн хааччыйыы программа иитин иһинэн 108 киһи дьиэлэннэ. Онтон оройуон төртөммүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, тулаайахтарга анаан икки элбэх квартиралаах дьиэни Үөһээ Бүлүүгэ үөрүүлээх быһыыга-майгы арыйдылар. Ол курдук тулаайах оҕолорбутугар программанан киирэн үс дьиэни туттаран 37 оҕоҕо бу бүгүн күлүүстэрин туттартаатыбыт. Быйыл аам элбэх оҕо дьиэлэннэ. Онон үөрүү-көтүү сүрдээх үчүгэй. Дьон-сэргэ наһаа үөрдэ, опекуннар, аймахтар үөрдүлэр. Уонна буоллаҕына бу оҕолорбут үксүлэрэ үлэһиттэр, эдэр үлэһиттэр. Сургулук нэһилиэгиттэн төрүттээх икки оҕо иһирэх ийэтэ Анастасия Боппосова бу үөрүүлээх күҥҥэ улуус баһылыга Владимир Поскачинтан аныгылыы тупсаҕай толору хааччыллыылаах биир хостоох квартира күлүүһүн ылан үөрүүтэ муҥура суох. Балтылара дьиэлэмин бэлиэ күнүгэр аймах дьоно кэллилэр. Билигин буолла Тааттаҕа кийииппин, Таатта Уолбатыгар. Онно олоробут уонна бу аҥа дьиэҕэ киирбиппититтэн наһаа үөрэбит, наһаа долгуйдубут. Маны сэргэ бу күн 24 квартиралаах каркасный бырайыагынан тутуллубут саҥа дьиэ күлүүһүн бюджет үлэһиттэр туттулар. Тутууну строймонтаж комплект хааччахтаммыт эппитинэстээх тэрилтэ тутта. Билигин пока 14 киһи ылла, онтон өссө 10 киһи испиэһэккэ хоруллайдьар. Аңа программаға киирсэн. Бу улууска улахан суолталаах күҥҥэ үс саҥа дьиэ үлэҕэ киирбитэ. Инникитин ыччат дьон тыа сиригэр олохсуйарыгар төһүү күүс буолар. Александра Григорьева, Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.